Dass so was sei derf, ha? Was is denn? Die Klospülung lauft ständig nach. Lass laufen. Ja, sag einmal, du bist gut. Und die ganze Wasserverschwendung, na? Des möcht ich gericht haben. Dann schaust einmal in dei Handy, ob's irgend so en armen Teufel findest, der am Wochenende e Klospülung repariert. Gut, machen wir. Ja? Die Klospülung im obern Klo rinnt. Ha, sehr witzig. Des war dei Idee. Des war dei Idee. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.